sitten yleensimään. Ja näitä hetken kolmanta yhteistyötä 270 kiloa. Tartto Agro, äänetty tuntut Holsteinin kasvattaja. Ja samoin Holsteinin arvokkuus on Tartto Agro sukuennennut 740 ja 10769 kiloa erityisellä asiaa Holsteinin tämän kohta. Ja samoin ojatti Tartto Agro tämän päivän esille rekordit. Tiimotuotantun lemmokohta 18935 kilogrammia. Ja se on siis 305 päivää tuotannut, niin että tässä on uusi näin Eestin rekord. Ja Antti Lehmä on 9-aastaisena praegu vielä Tartto Agro Karjas tootmistoimeli ja lyhtäisi kynnastu. Siis Põlva Agro osoimi esimerkiksi korda siin sellel areenil väljas ja 1121 Lehmä ja 11076. Nii et tegemist tõeliselt suure Holsteini karjaga ja väga kõrge tuotanduga. Rohkuse Agro samuti Põlvamaalt on traditsiooniline sellel võistlusel ja siin areenil osaleja 369 lehma ja 7968 kilo piima. Samuti Agro Kruusla, Kaskaluiga, talu Põlvamaalt tuntud siin loomade esitaja, tuntud piimakari kasvatada 368 lehma, 9710 kilo piima. Siis on Jõgevamaal Torma põllumajanduslik osaühing, kus kasvatatakse Holsteini tõugust samuti ja 593 lehma ja väga muljetavalt on toodanud 10087 kilo. Ja kõige kaugemalt täna siia on tulnud Kehtna Muisast Raplamaalt üks osavõtja ja kindlasti ma natuke siis sellest teemast ka pärast räägin, et miks ta siin konkreetselt täna on. Ja Kehtna Mõisa osaühingus on siis 508 Holsteini lehma ja toodang on 9222 kilo. Aga nüüd asume siis tutvustama neid väikseid vasikad kõigepealt ja kõigepealt siis number 30 on meil siin areenil väike neigi, kes on alle sündinud 4. juulil ja vaatakse, kui nüüd Kehtna ta on nii kui tema nime öeldi, nii ta kohe tervitas. Ja miks ta selline väike valge täpiline tegemist on maailma kõige kuulsama Holsteini pulliga hetkel, kelle nimi on Sixton Schrottil, tegemist Englisma pulliga ja ta on saanud oma isalt väga head geenid ja väga uhked siis siin tee ees täna areenil on. Ja seda väikest nelgit esitab siis Esta Tamm, Soone Farm osa ühi. Siis järgmine Soone Farmi osaühingu loom on number 31 ja tema on Nummi. 31 ja Nummi. Kus Nummi on? Nummi on siin, jah. Ja Nummi on siis noor esimest korda lüpsev Holsteini tõugu leht. Oli edukalt siin samal areeniga juunikuus, kus toimus Holsteini karja missi valimine ja sellel hetkel ta oli asja poeginud ehk. Nummi on väga hea piima tüübiga. Isa on tal Saksapõl Raamos ja Nummi kõige kõrgem päevatoodang on seni lüpstud 34 kilo päevas. Nii et igati stiilne Holsteini leht ja väga sugava kerega. Siis edasi lähme punase kirjutaja juurde ja Tartto Agro number 32 on siis eelmise aasta kõige kaunim riigi Holsteini leht. Tema nimi on Lindi ja Lindi lüpsab hetkel teist rotatsiooni. Ta on sündinud 12. veebruar 2009. aastal. Tema isa on Saksamaa suurus Holsteini puhul Arro ja vabandust Kaaber ja ema isa on Arro. Lindi esimese rotatsiooni toodang 10257 kilo. Samuti oli Lindi tänavusel vitsikonkursil väga edukas ja võiti siis noortelehmade klassis teise koha. Nii et Lindi on mõlemad kohtunikud, nii selle aasta kohtunik kui ka eelmise aasta kohtunik öelnud, et suurepärane leht ja kindlasti ka suure tulevikuga leht. Number 33 on siis selle aasta kõige kuulsam Holsteini leht. Tema nimi on Monika ja tema isa on Maurizio ja on ta siis sellel aastal võitnud missi tiitli. Tegemist on jällegi noore lehmaga, lihtsalt ka siis teist rotatsiooni. Tema isa on Kanada kui Maurizio ja selle aasta kohtunik Itaalias Guido Itano pidas siis seda lehma konkreetselt kõige paremaks ja üle 75 osavõtja kuulas valiti ka siis parimaks. Ja tema esimene toodang
on juhtud siis 10747 kilo piima. Ja Tartu Arvo Lehmi esitelevad kunase kirjust siia oli ja jäänikab ütlesid ka siis seda ka pissi, nii et tuleb tõeliselt auväärt testoni. Siis number 34 on täna 34 on siis Põlvako osavõimluspäri meesi. Tema on Tiine Mullikas, sündinud on ka 2. novembril 2010. aastal. Tema isa on tal Colorado saksapall ja isa on Rosello. Nii et selline ilus Tiine Mullikas ja selline just nagu kaasaegne Portsini Mullikas välja peab nägema. Ja looma esitleb siis Mikko Jussin ja ta on väga sõbralik, suvab kõige paikalt. Siis suur lehte, ma juba rääkisin, tõeliselt, ma ei tea, mis kõik enda siin areeni on olnudki. Ja tema nimi on Luka, 35, ta hetkel lükkab siis teist operatsiooni. Esimese operatsiooni toodang on tal olnud 251 kilo piima ja kindlasti niisugune tema on ka võimalus sellist toodangut toota ilma aljata. Hästi puhtaks peestud. Ja piima sünda väärindama. Tema isa on olümpik, hollandi kunnik ja tema isa on Kanada päritolu Mante. Ja esimeses esitleb Andres Aljas. Ja nüüd, hea rahvas kindlasti, kes eelmisel aastal siin käis tegelase, kes on palju suuremas kasvanud. Ja numbrial 36 on Rootsuse aastast pärit Luise. Ja kui te nüüd eelmisel aastal siin valisite seda lemmik looma päeva lõpuks, siis sama väike Luise oli siis vähem kui kuuajane vasikas ja tema osutuski siis rahva publiku lemmiku. Sinu vasika nimi on. Ja väike Luise on siis saanud üsa päris neiuks, et on ta siis praegusel hetkel 13 vanune ja uhkelt tundes juba seda ringi ta väärikalt siin käib. Nii et tema isa on Koli, kes on Ameerika pull ja tema isa on Glenn, kes on Eestis aletatud pull, nii et selline tore kombinatsioon. Ja looma siis esitleb, väikest uuset esitleb Katri Kremner, kes on taas väga tundud ja tunnustatud looma esitleja siin kuna aastat rääkkel. Kaua sa pead kendima siin sellega? Ma ka katsun. Mitä nimiä on? Niin, ja nyt number 37 on samoin Trotti Agro Lehtkelle on väga ilus nimi ja nimi on Musi. Ja tema isa on Delgado, Kanada päritolu pull, üks hetke võib-olla populaarsemaid Holsteini pulle aretuses. Ta lüksab teist laktatsiooni ja kõige kõrgem toodang on teisel laktatsioonil olnud 42 kilo päevas. Väga stiilne leht, nagu te näete, hea sügavusega ja vähe sellest ta on võitnud ka sellel aastal esmast poeginud lehmade rühmas teise koha, nii et ka pärjatud tiitliga. Seda isel onnustab ka see Kenaru Fettema kasakul küljel ja ema isa on tal siis Frello, kes on Ameerika päritolu üks populaarsemaid Holsteini pulle ja väikest Musi siis esitleb Eidi Holts. Siis lähme edasi ja number 38. Nüüd lähme nende väikeste vasikate poole, 38 ja 39, mõlemad nad on pärit siis Aavo Kruusla kaskalüügat talust. Ja number 38 on väike maasik ja maasik on sündinud 12. mai, nii et ta on vaid 3 kuu vanune ja uhkelt siin juba täna teie ees kõnnib. Isaks on tal Bremen, kes on Eestis aretatud pull, aga vaatamata sellele on väga kuulus pull ja ema isa samuti Frello. Ja väikest siis lehmivasikat maasik esitab Risto Oja. Ja number 39, tema nimi on Ubin, ta on natuke Ubina iseloomuga, ta ei taha oma kaaslasele maasikule väga kiiresti järgneda, aga 28. mai on ta sündinud ja tema isa on Marten ja ema isa on tal samuti Eesti päritolu pull Montreal. Nii et sellised näevad siis välja tänapäevased Holsteini tõugu vasikad, kepslevad ja see näitab, et nad on hea tervise ja hea kasvu ja arenguga. Ja kubinat esitles Einar Lukats.
Ja nyt on siis vielä esittelemättä meillä kaksi karjaa. Mennest ensimmäisenä mä esitteleksin siis Tormaa. Torma põllumajandusosaühingu Lehmi. Kas ma saan veel oma paperit kasutada, sest paper on saanud märga. Ja number 40 on siis Leht, kelle nimi on Noorus. Aga täna hetkel ta on siin kõige, ma ei ole kõige vanem, vai, aga siiski 6-aastane Lehmi. Et tänases esitluses siis ikkagi kõige vanem Leht. Ta lüksab kolmandat laktatsiooni. Teisel laktatsioonil ta lootis 11839 kilo piima, uskumatu rasvaprotsendi ja uskumatu valgusisaldusega, 460 piima rasvasisaldus ja 350 piima valgusisaldus. Ja ema isandal jällegi Raamus, nii et kindlasti seda Raamuse nime Olsteni aretajad väga teavad ja teda ka üsna palju on siin läbi lipsanud. Ja noorus siis esitleb Marika Ruutmann. Ja nüüd siis järgmine Torma põllumajandus osaühingu lehm on Neste, numbri all 41. Tema isa on Bertus, Saksa päritolupull, ja Sebastian on ema isa. Tegemist jällegi tiibliga pärjatud lehmaga. Ta saavutas esmaspoeginud lehmade klassis kolmanda koha juunikuus ja kindlasti see lehm on tänasel hetkel võibolla isegi veel paremaks muutunud, et ta oli siis sellel hetkel liiga äsja poeginud. Tarin päevalüps on lüpsud 43,2 kilo piima ja sündinud on ta 27. jaanuar 2010. aastal, nii et tegemist on noore lehmaga. Vihma varju tahan, jah. Te laval lüpsad teie lehmad, eks ole? Nii, ja Nestet esitleb siis Johannes Lepik. Ja nüüd on mul veel jäänud üks Holsteni lehm esitlemata ja miks Raplamaalt nii kauge teekond siia ette on võetud tegemist sellepärast, et selle aasta reservis ja lehma nimi on siis Grilla ja Grilla võitiski esmaspoeginud lehmade klassi, nii et tõepoolest sellel lehmal saab olema väga-väga suur ja muljetavaldav tulevik. Tema isa on Hollandi päritolu Grand Prix ja vaadake kui stiilne ta on. Kindlasti selle Itaalia kohtuniku ka ära võlus. 45,1 kilo on ta kõrgem päevalüps olnud ja kindlasti noore lehmal on see väga tubli saavutus. Ja lehma esitleb siis Merli Männisalu, nii et Kehtna mõis on siis täna Holsteni ringi siia kõige kaugemalt tulnud. See oli siis Holstenitest jutt ja tutvustus. Kui mõne sõna veel lõpetuseks öelda, siis Eestis kindlasti, kui otsitakse Nokiat, siis piimakarja kasvatus on üks Nokia. Ja näitlejad siis Eesti oli 9. kohal lehmakohta koodangul. Ja siis meie ees on meie naabrid Põhjamaades, Rootsi, Soome ja Taani. Siis on veel Holland, Ühendkuningriigid, Portugal ja Tšehhi. Portugal ja Tšehhi seal juures vaid 20 kiloga, nii et32 siis Udava põhja kõrgust hinnatakse loomadel kannaliigese joonel. Kõik, mis on allapoole kannaliigest, on üks kannaliigese joonel klassifitseerimise järgi 2 ja selles 3 sentimetri kaupa siis ülespoole. Ja kindlasti on sellel teemal väga hea udav ja tänapäeval peab vaatama kindlasti ka nisade asetus, kuna paljudes lautades on robotlaudad. Ja nisade asetus ideaalt kujul on uudukujuline, aga paraku kukub meil välja, et päris uutu nagu ei leia. Kui me nüüd võrdleme ka maakari, siis maakari kindlasti jääb teistele alla oma suuruse, aga kindlasti ka temal on ta siin teiste vahele nüüd ära kadunud.
peaks olema sellel udava põhi veidi kõrgem ja kindlasti mida vaadatakse, et esi- ja taganisad oleks ühe kõrgusel. Ja poegimise suhtes on tähtis laudjanurk ja kes tahab õiget laudjanurka leida, on väga lihtne päralunukid, puusanukid ja siia paneme tikutoopsi püsti vahele, see tähendab 5 senti ja kui see siis nagu öelda sirgjoon jääb selle tikutoopsiga ühele joonele, siis on ideaalne laudjas. Vanusega tavaliselt küll see laudjas ühe palli võrra muutub püstisemaks. Kindlasti peavad olema neil loomadel väga head jalad ja kõndimisel peaks see jalg astuma, siis tagumne jalg esimese jala jälge, siis on tema kõndimisel ideaalne. Ja nüüd on näha, siin on punase kirjud on kõrvut ja kui te nüüd suurust vaatate, siis praktilist vahet ei ole. Ja loomade suurust hinnatakse tänapäeval ristlu kõrguse järgi. Nii, ja nüüd on veel üks asi, mis kindlasti peab olema, mida ei tohiks olla, et loomad, kes ringis kõnnivad, nende nisad ei tohi tilkuda. See tähendab, nisa sfinkter peab olema tugev, et seda suurt hulka piima kinni hoida, mis seal udaras on. Nii, ma arvan, olen saavelin, et kas sa tahad nüüd konkreetselt? Aitäh! Nüüd on need kaks ilusat punase kirjut kõrvuti. Äkki läks neil meelest ära, kes jäi musta kirjutest siia ringi ja teine tuli juurde. No mis te arvate, kes nendest on musta kirjute Holsteinide viss? Vasakpoolne või parempoolne? No jah! Milles on siis see väikene märk, mille järgi võib teha otsustuse? Kui mehed tänaval käivad, siis vahel küsitakse, et mida te vaatate, kui daamid ees lähevad. Mõned hakkavad rääkima, ei tea midagi, ikka vaadatakse jalgu. Sest mida sa tagantpoolt vabadust? Ja sealtpoolt vaadates ikkagi näed ikka jalgu. Ja näete, jalgades ongi see lõks. Meie Eesti punasel tõul on kasutatud teisi punase kirju tõuge. See on Ayrshire või Rootsi punase kirju või Norra punane. Ja nendel on enamasti jalad punase valge kirju. Holsteinidel on enamasti kas jalad on valged või ühevärvilised. Nii et see on see tudengitele nüüd õpetatud lõks, et kui see meelde jääb, siis võivad eksamil äkki läbigi saada. Aga täna me neid ilusaid lehmi ja nende esitlejad, need on kõige paremad esitlejad. No näete, et Tiina on nii kokku sulanud selle Eesti Holsteini missiga. Ja edu teile! Näete, nad ei tahagi ära minna.